De la región precordial. La auscultación de la región precordial, como lo dice aquí, es uno de los métodos clínicos más valiosos para el examen del corazón, especialmente para el diagnóstico de las lesiones valvulares. Para realizar una adecuada auscultación es necesario hacerla en diferentes posiciones y es necesario identificar y diferenciar plenamente el primero y el segundo ruido cardíacos. De entrada, si no sabemos cómo auscultar con la campana y con el diafragma, y si no sabemos colocar al paciente en diferentes posiciones y en diferentes momentos del ciclo respiratorio, pues no vamos a poder hacer una buena auscultación, como lo vamos a ver a continuación. Tenemos que manejar diferentes situaciones, diferentes circunstancias para que el primero y el segundo ruido sean lo más audibles, lo más claros posibles, y lo mismo si es que hay ruidos agregados, que podamos identificarlos y diferenciarlos, discernirlos de la mejor manera posible. Empezaremos por decir que pues la auscultación la vamos a hacer obviamente con el estetoscopio, la vamos a hacer con la campana y con el diafragma, siguiendo una rutina de la cual vamos a hablar un poquito más adelante, y la vamos a hacer sobre la región precordial. Ya hablamos que la región precordial es esa área sobre la cual se proyecta el corazón en el hemitórax izquierdo, y hay sitios sobre los cuales se proyectan también con mayor claridad los ruidos cardíacos que son producidos por el cierre de las válvulas. Por ejemplo, y como nos dice el texto, el primer ruido cardíaco, y ubicándonos en el ciclo cardíaco que ya ustedes conocen perfectamente, este primer ruido cardíaco está producido por el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares, esto es la mitral y la tricúspide, y nos marca el inicio de la sístole ventricular. Recuerden que una vez que el estímulo eléctrico llega a los ventrículos se contraen. Al contraerse inicia la fase de contracción isométrica. La sangre todavía no es eyectada a los grandes vasos, pero las válvulas sí se cierran por la compresión de la sangre en los ventrículos, porque esa sangre en los ventrículos, al ser comprimida, trata de fluir hacia donde haya menos presión, y en ese momento el sitio donde hay menos presión pues es en las aurículas que se acaban de vaciar. Pero al tratar de regresarse a las aurículas, empujan las valvas de la mitral en el lado izquierdo y de la tricúspide en el lado derecho, y la cierran abruptamente, produciéndonos el primer ruido cardíaco, que, como lo acabo de decir, tiene un componente mitral en el lado izquierdo y tiene un componente tricúspidio, que más o menos se cierran al mismo tiempo, con algunas centésimas de segundo de diferencia, pero que en realidad percibimos un solo ruido. Ese primer ruido cardíaco tiene una duración aproximada de 15 centésimas de segundo, es de tono alto, de timbre áspero, y se percibe con mayor claridad en la punta del corazón. ¿Por qué se percibe con mayor claridad en la punta del corazón? Porque anatómicamente las válvulas aurículo-ventriculares, mitral y tricúspide, están más cerca de la punta que las semilunares. Las semilunares, que son la pulmonar del lado derecho y la aórtica del lado izquierdo, están más cerca de la base que de la punta. Entonces veremos que el primer ruido cardíaco dado por el cierre de las válvulas aurículo-ventriculares se escucha con más claridad en la punta, mientras que el segundo ruido cardíaco, dado por el cierre de la aórtica y la pulmonar, que son las semilunares, se escucha con mayor claridad su cierre en la región de la base del corazón. Bien, eso es lo que se refiere al primer ruido. El segundo ruido cardíaco, producido, como lo dijimos, por el cierre de las válvulas semilunares, pues nos marca el inicio de la diástole ventricular. Recordarán ustedes que una vez que termina el periodo de eyección lenta en la sístole ventricular, una vez que el estímulo eléctrico abandona a los ventrículos y se da un fenómeno de vacío en los ventrículos que succiona la sangre que acaba de salir a los grandes vasos, ese retorno de la sangre y el fenómeno de succión hace
que las válvulas semilunares se cierren bruscamente y esto nos producirá el segundo ruido cardíaco. Segundo ruido cardíaco, pues, producido por el cierre abrupto de las válvulas semilunares. Esto nos va a marcar a nosotros el inicio de la diástole ventricular. El segundo ruido marca el inicio de la diástole ventricular, que como ustedes ya saben tiene 4 etapas: la de contracción, la de relajación isovolumétrica, la de llenado ventricular rápido, llenado ventricular lento y contracción auricular. Y este segundo ruido, volviendo al punto del segundo ruido, dura aproximadamente 12 décimas de segundo, es decir, dura un poquito más que el primer ruido, que dura 15 centésimas de segundo, es de tono bajo y de timbre seco, y se percibe con mayor claridad en la base del corazón, es decir, en los focos de la base. Entonces, primer ruido dura 15 centésimas, es de tono alto, timbre áspero, se percibe con mayor claridad en la punta del corazón. Segundo ruido cardíaco dura 12 centésimas, desde tono bajo, timbre seco y con mayor percepción en la base del corazón. Vamos a escucharlos. Es importantísimo, muchachos, que ustedes alcancen a oírlos y a diferenciar el primero del segundo ruido. ¿Ok? Bien. Si hacemos un diagramita aquí del ciclo cardíaco, que ya está super archi ultra recontra conocido, ustedes ya son expertos en él, vamos de cualquier forma a hacer énfasis en algunas cosas. Aquí está el primer ruido cardíaco. Esta línea nos marca el primer ruido cardíaco, es decir, nos marca el cierre de las válvulas mitral y tricúspide, y al mismo tiempo nos marca el inicio de la sístole. Esta es la fase de contracción isovolumétrica. Ok, ya hay contracción de ventrículos, pero todavía no hay apertura de las válvulas semilunares. Este es el periodo de eyección rápida. Ya se abrieron las semilunares, ya la fuerza de contracción del ventrículo izquierdo venció a la poscarga y está eyectando sangre rápidamente hacia los grandes vasos, el lado izquierdo a la aorta y el lado derecho a la pulmonar, y luego viene el momento en el cual el estímulo eléctrico abandona los ventrículos y se produce la fase de eyección lenta, en donde se forma el vacío dentro de los ventrículos que va a jalar la sangre en dirección contraria, y esa tracción, esa presión negativa que se generará en los ventrículos hará que se cierren las válvulas semilunares, y eso nos dé a nosotros el segundo ruido cardíaco. Primer ruido cardíaco, empezó la sístole, se cerraron las válvulas auriculoventriculares, pasaron estas 3 etapas. Segundo ruido cardíaco, se cerraron las válvulas semilunares y terminó la sístole, que dura 3 décimas de segundo y que se le llama pequeño silencio, porque se supone que durante la sístole la sangre debe de fluir de corazón a grandes vasos con características laminares, con un patrón laminar, y no debe de hacer ruido. Por eso se le llama pequeño silencio. Bien, nos vamos al momento del segundo ruido cardíaco. Se cerraron las válvulas semilunares, pero todavía no se abren las auriculoventriculares, que durante toda la sístole las auriculoventriculares permanecieron cerradas mientras las aurículas se rellenaban de sangre. ¿Okay? Y estas válvulas auriculoventriculares no se podían abrir porque los ventrículos estaban en contracción. Las aurículas se rellenaban de sangre, se cierran las válvulas semilunares, y va a llegar el momento en que ya la presión negativa
que hay en los ventrículos contra la gran distensión que hay en las aurículas va a hacer que se abran las válvulas auriculoventriculares, pero mientras permanezcan cerradas estas válvulas auriculoventriculares, porque aún no ha llegado el momento en que se les permita abrirse, y las válvulas semilunares se encuentran cerradas porque las acaba de cerrar el mismo flujo retrógrado de la sangre de los grandes vasos hacia los ventrículos, esa etapa en la cual las 4 válvulas están cerradas, las semilunares porque se acaban de cerrar y las auriculoventriculares porque todavía no se abren, será la fase de relajación isovolumétrica. Luego viene la fase de llenado rápido, donde se abren las válvulas auriculoventriculares y pasa la sangre rápidamente hacia los ventrículos, un 60% más o menos de la sangre. Luego viene la fase de llenado lento, en la cual pasa aproximadamente otro 20%, y luego viene la fase de contracción o sístole auricular, en donde pasa el 20% restante, más lo que haya pasado de las venas pulmonares o de las venas cavas a las aurículas correspondientes, izquierda y derecha, durante este lapso. Cuando se contraen las aurículas, al contraerse las aurículas, deben de eyectar el 100% de su sangre hacia los ventrículos, es decir, la sangre que les quedaba en su interior, este 20%, deben de eyectarlo. Al contraerse las aurículas, ¿qué es lo que va a suceder? Recuerden el sistema de conducción. Se contraen las aurículas porque el nodo sinusal, que lo voy a pintar aquí, manda el estímulo eléctrico. Se contraen las aurículas, el estímulo eléctrico pasa al nodo auriculoventricular. El nodo auriculoventricular va a retener ahí 0.1 segundos, es decir, 1/10 de segundos el estímulo, y cuando finalmente pasa el estímulo eléctrico, este nodo auriculoventricular, a los ventrículos, entonces viene nuevamente la contracción y nos va a dar nuevamente el primer ruido cardíaco, porque las paredes ventriculares se contraen ante este estímulo eléctrico y las válvulas auriculoventriculares se cierran con gran fuerza. Ese es el ciclo cardíaco repetido por enésima vez. Insisto, yo sé que ya lo conocen perfectamente, pero les quiero dar la pauta para que identifiquen que el primer ruido nos marca el inicio de la sístole, el segundo ruido nos marca el inicio de la diástole. ¿Por qué están dados el primero y el segundo ruido? Y que recuerden que ante un ritmo y frecuencias cardíacas normales en un individuo en reposo, el ciclo cardíaco dura aproximadamente entre 8 y 9 décimas de segundo, de los cuales 3 décimas de segundo corresponden a la sístole, y el resto de 5 a 6 décimas de segundo corresponden a la diástole. Pero aquí, como estamos hablando ya de auscultación de ruidos cardíacos, lo importante va a ser que ustedes los identifiquen, y como lo marcamos o como lo señalamos y lo pusimos en la diapositiva anterior, vamos otra vez un ratito a oírlos. Un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos, un, dos. Recuerden cuánto tiempo dura. Recuerden las características. Un, dos, un, dos, un, dos. Bien. Ahora bien, aprovechando esta lámina, les diré, les decía que la sístole, o el tiempo, el lapso
de la sístole se le llama pequeño silencio porque la sangre pasa de los ventrículos a los grandes vasos, sobre todo o exclusivamente durante la fase de eyección rápida, que dura 2 décimas de segundo, pasa de una manera silenciosa. Bueno, a la etapa de la diástole, que está entre R2 y R1, R2 es el segundo ruido cardíaco, R1 es el, para simplificar los ruidos, llamarlos como R, R2 segundo ruido, R1 primer ruido. El espacio entre R2 y R1, que es el espacio que nos marca a nosotros la diástole, espero que les haya quedado claro esto, se le conoce también como gran silencio. ¿Por qué? Porque es una etapa en la cual la sangre pasa de aurículas a ventrículos también de manera silenciosa, o debe de pasar de manera silenciosa. Claro que para que la sangre pase con flujo laminar silencioso, ya sea de ventrículos a grandes vasos durante la sístole o de aurículas a ventrículos durante la diástole, se requiere que las válvulas, tanto las aurículo-ventriculares como las semilunares, y las paredes cardíacas, tanto las auriculares como las ventriculares, estén sanas. Estén tan sanas que puedan respetar la ley de Frank-Starling y puedan contraerse en el momento que les corresponde contraerse, y así la sangre pueda fluir de esta manera laminar. Entonces correrá la sangre de manera silenciosa, y así pues el gran silencio durará entre 5 y 6 décimas de segundo durante la diástole, que si sumamos estas 3 décimas con estas 5 o 6, pues nos dará los 0.8 a 0.9 segundos, o si quieren llamarle 8 y 9 décimas de segundo, que nos dura todo el ciclo cardíaco. ¿Ok? Bien, pasamos a la siguiente. Para realizar la auscultación de los ruidos cardíacos, vamos a hacerlo con una técnica, con una rutina, ¿no? La auscultación debe hacerse sobre el sitio donde se generan los ruidos cardíacos, es decir, en la localización anatómica de las válvulas. ¿Por qué? ¿Por qué es mejor? ¿Por qué es necesario hacerlo sobre la localización anatómica de las válvulas? Bueno, pues les voy a decir. Ya quedamos que los ruidos cardíacos se van a generar por el cierre de las válvulas, tanto las auriculoventriculares como las semilunares. Por lo tanto, entre más cerca de donde están estas válvulas auscultemos, pues más claramente escucharemos los ruidos. Pero resulta que las válvulas, de las 4 válvulas, 2 semilunares y 2 auriculoventriculares, su origen está, de las 4, 3 de ellas tienen su origen atrás del esternón. La única que está por fuera del esternón es la mitral, y es la única que podemos escuchar en su origen anatómico. Entonces, en base a esto, en base a que no podemos escuchar los ruidos cardíacos en su sitio de origen real porque son retroesternales, entonces ubicamos focos de auscultación que están pegaditos al origen real y que es hacia donde fluye la sangre. Así pues, vamos a tener nosotros focos de auscultación aórtico, pulmonar, tricuspidio y mitral, básicamente, que corresponden hacia los sitios donde fluye el ruido del cierre de las válvulas correspondientes. Repito, no es la ubicación anatómica, porque la ubicación anatómica de aórtica, pulmonar y tricúspide son retroesternales. La mitral sí la escuchamos donde nace, pero los otros 3 no. Entonces, pues, tenemos nosotros que, como dice aquí, para la realización de la auscultación de los ruidos cardíacos, esta se debe hacer sobre el sitio donde se generan los ruidos, es decir, en su localización anatómica, pero 3 de ellas son retroesternales, ¿sí? Y entonces tenemos nosotros que ubicarnos en los sitios más cercanos a esa localización anatómica. El foco aórtico, por ejemplo,
la válvula aórtica retroesternal, perdón. Entonces vamos nosotros a ubicarnos, o vamos a ubicar el foco aórtico en el sitio más cercano a su origen anatómico, que viene siendo entonces el segundo espacio intercostal derecho. Segundo espacio, ven, aquí está el ángulo de Lewis, por lo tanto este es el segundo espacio intercostal derecho sobre la línea paraesternal. Ahí está el foco aórtico. Foco pulmonar. El foco pulmonar, aquí de color amarillo, se va a localizar sobre el segundo espacio intercostal izquierdo, igualmente sobre la línea paraesternal. Ya ustedes conocen las líneas de referencia de tórax anterior. El foco tricuspidio, la válvula tricúspide, está ubicada, ¿sí?, atrás del apéndice sifoides. Por lo tanto, vamos nosotros a ubicar ese foco tricuspidio ligeramente a la izquierda del apéndice sifoides, correspondiente más o menos a la sexta articulación condroesternal o costoesternal en esta región. Ahí está, ¿sí?, inmediatamente por fuera del borde esternal hacia el lado izquierdo está el foco tricuspidio, ligeramente a la izquierda de la base del apéndice sifoides. Tenemos el foco mitral, que ese sí lo percibimos en su lugar de origen, que es donde está el choque de punta, que viene siendo en el quinto espacio intercostal izquierdo sobre la línea medio clavicular. ¿Ok? Quinto espacio intercostal izquierdo sobre la línea medio clavicular. ¿Sí? Aquí podemos ubicar nosotros la región precordial, y este es el foco mitral. Hay un foco llamado foco aórtico accesorio o foco de Erb, que lo podemos encontrar nosotros inmediatamente por debajo del foco pulmonar. Lo encontramos en el tercer espacio intercostal izquierdo sobre la línea paraesternal. Se dice que si trazan ustedes una línea del pliegue axilar hacia la válvula, hacia el foco mitral, ahí está el foco de Erb, pero la realidad es que está un poquito más arriba. Eso ya dependerá, y le digo que está más arriba porque ya depende del tipo de tórax que tenga cada persona. Lo que sí es que si el foco pulmonar está en el segundo espacio intercostal izquierdo sobre la línea paraesternal, el foco de Erb o foco mesocárdico. ¿Por qué mesocárdico? Porque está en la mitad del corazón. El foco de Erb está en el tercer espacio intercostal izquierdo, más o menos sobre la línea paraesternal, inmediatamente por debajo de el foco de auscultación pulmonar. La auscultación como técnica debe hacerse sobre todos los focos, escuchando en cada uno de ellos tantas veces como sea necesario. No hay un límite, no hay un estándar. Las veces que ocupemos, claro que entre más expertos seamos, más rápidamente lo aceptaremos. Entre más pues novatos seamos en la cuestión de la auscultación, pues más tardaremos en auscultar. Pero bueno, lo que sea necesario con tal de discriminar. Para empezar, tenemos que discriminar el primero del segundo ruido cardíaco, ubicarlos perfectamente, y de ahí en fuera identificar si hay ruidos agregados. Se recomienda, aunque esta sugerencia, esta norma, no todo mundo la sigue, pero son bases propedéuticas, se recomienda auscultar inicialmente con la campana, que nos ayuda a percibir los ruidos de tono bajo de los focos de la punta hacia la base. Es decir, vamos a iniciar con la campana por el foco mitral, tricuspidio, de Erb, pulmonar, y terminamos en el aórtico, y luego giramos 180 grados la cápsula para escuchar con la membrana
en el aórtico, en el pulmonar, en el accesorio de ERB, en el tricuspidio y terminamos en el mitral. Esa es la norma auscultatoria, pero insisto, pues a veces la seguimos, a veces no, pero aquí les estamos hablando del deber ser, no de la costumbre de ser. Así es como está normado que debe de hacerse. Ya lo saben, la campana del estetoscopio debe aplicarse suave pero herméticamente sobre la región a escuchar, sin hacer presión, pero herméticamente para evitar corrientes de aire entre la campana y la piel. La campana permite escuchar mejor los sonidos de tono bajo. Por otro lado, ya sabemos que el diafragma permite escuchar mejor los sonidos de tono alto.